malah mulai berminar, mau 3 juta. Iya. Hah? Kenapa mau bisa sangat ngenek? Yo. Hah? Bisa. Gawat duit teh. Oh, nang duit berminar kan hari. Oh, tiap hari jalan ya. Oh, nama mau 3 juta. Mengadili itu aja apa, Ji? Nakal. Hah? Mengadili aja nakal. Melas. Ya. Cuma motor dewek. Hah? Masa? Aku mah paling motor kopi. Bisa? Bisa. Nggak kurang ajar mulai. Bapak diadus motornya tinggal harapan. Ting motornya hilang, goleti bapak. Apa sih gak pak? Bapak, goleti, ngaku, apa? Kalau tiang tinggal, main motor kopi. Main motor kopi, motornya sana. Gak tahu sih gak apa. Pak Sing nang motor kopi dilakukan Oh, lagi geger. Iya. Jadi pertama beruntun. Terus kata anak promo dia. Kalau lebih parah sama ojek. Siapa yang ngajarin emas wah? Bilang bapak. Hah? Bilang bapak. Mau bersupra. Biasanya di sana kaya. Ya sih der ukurannya. Hah? Masih der. Masih. Kalau ya berarti gigi satu terus. Enggak gigi dua. Saya harus belakang ya. Aduh, mau nekat ya.